Why I no go dey swear like this now? Nigeria dey hot. My mind, my heart still dey hot. Dey go buy my girl pants, blue pants and black pants. The one wey even pain me pass sef, no be even say dey buy am even G-string, na pant wey JSS 2 student dey wear, na im dey go buy am. E good? E good? Jesus! Face sweating like this. No be say my face dey always sweat. You never see me like this before. Today na Valentine, dey go buy my babe pants. Eh? Why I no go dey swear like this now? Nigeria dey hot. My mind, my heart still dey hot. Dey go buy my girl pants, blue pants and black pants. The one wey even pain me pass sef, no be even say dey buy am even G-string, na pant wey JSS 2 student dey wear, na im dey go buy am. E good? E good? Because I no get money. No worry. You see, from now, me, I go hustle, I must get money. Because I no get money. Na im make dey buy pants, black and blue for my babe. Wow, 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 wow. See Valentine gift. Hey, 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 hey. Thank you. I didn't know that I still have someone that love me like this. So, see bread. Wow. Hey. Away, Chineke, more is coming. I know. Don't worry. I will keep updating. More is coming. More is coming. Thank you so much. I really love this. I really love this. Wow. Huh.